Хорз национ телеуынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ студийы Гугкаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Горӕты фидауцтӕй иу Евгений Вахтанговы хӕдзар-музейы рацарӕзт кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Аразджытӕ бавнӕлдтой мидӕггаг куыстытӕм. Проектмӕ гӕсгӕ бӕстыхайы уыдзӕн чысыл театралон зал ӕмӕ арт-кафе. Цӕудзысты дзы моноспектакльтӕ ӕмӕ сфӕлдыстадон изӕртӕ. Ирон ӕвзаджы фӕндагыл, ирон ӕгъдӕуттыл, ирон адӕмы историйыл. Сабитимӕ иумӕ цымыдисаг зонындзинӕдтӕм. Цымийы сарӕзтой этнолагерь Иры фидӕн. Бацархайдтой дзы 35 сывӕллон республикӕйы алы районтӕй. Ирондзинад кӕй зӕрдӕ ис, уыцы ӕвзонг фӕсивӕды тыххӕй нӕ равдысты. Дунеон ӕмӕ ӕппӕтуӕрӕсеон ӕркастыты лауреаттӕ иу сценӕйыл Мариинаг театры филиал ацыд симфонион оркестры концерт классикон музыкӕйы бӕрӕгбоны тыххӕй нӕ программӕйы. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло фембӕлд Уӕрӕсейы ӕрдзмӕ цӕстдарды федералон службӕйы разамонӕг Светлана Родионоваимӕ. Кусӕг фембӕлд ацыд Мӕскуыйы, ныхас цыд Дзӕуджыхъӕуы коммуналон хауӕццӕгты полигоны рекультивацийыл. Уӕвгӕ йӕ райдыдтой 2009 азы федералон проект «Чистая страна»-йы национ проект «Экология»-йы фӕлгӕты. Хъуыддагыл архайынц куыстуат «Геос». Объекты рекультивацийы техникон къӕпхӕн фӕуыдзӕн сентябры кӕронмӕ. Уӕвгӕ куыстытӕ арӕзт цӕудзысты цыппар хайӕ, полигоны бынаты та уыдзӕн ландшафтон фӕзуат. Сергей Меняйло куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй полигоны рекультиваци у ахсджиаг хъуыддаг республикӕйы экологийы уавӕр фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Уымӕ гӕсгӕ цы хӕстӕ нын ӕвӕрд ис нӕ размӕ, уыдон ӕххӕст кӕнӕм бӕрнонӕй, загъта республикӕйы сӕргълӕууӕг. Куыстыты рӕстӕг цы фарстатӕ ӕвзӕра, уыдон райхалыныл Уӕрӕсейы ӕрдзмӕ цӕстдарды федералон службӕйы архайдзысты активонӕй, загъта ведомствойы разамонӕг Светлана Родионова. Евгений Вахтанговы хӕдзар-музейы рацарӕзт кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕмӕ дзы ныр аив кӕнынц мидӕггаг стыр уаттӕ. Уый тыххӕй кусын, хъусын кӕны Сергей Меняйло йӕ телеграм-каналы. Ӕддаг бакаст, къултӕ, дуӕрттӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты. Ныр райдыдта цымыдисагдӕр къӕпхӕн. Дыккаг уӕладзыг ирдӕй ӕвдисдзӕн Вахтанговы цард. Музейы уыдзӕн зындгонд режиссерӕн йӕхи дзауматӕ. Банкъарӕн дзы уыдзӕн нудӕсӕм ӕнусы уатты равӕрд. Проектмӕ гӕсгӕ бӕстыхайы уыдзӕн чысыл театралон зал ӕмӕ арт-кафе. Цӕудзысты дзы моноспектакльтӕ ӕмӕ сфӕлдыстадон изӕртӕ. Ацы хӕдзары зындгонд режиссер Евгений Вахтангов арвыста йе рыгон бонтӕ. Ам бауарзта театр ӕмӕ сфӕнд кодта йӕ курдиат Мӕскуыйы равдисын. Ныр ноггонд музейы суыдзӕн Дзӕуджыхъӕуы историон хайы аив бӕстыхӕйттӕй иу. Цӕгат Ирыстоны социалон-экономикон рӕзты фӕдыл республикӕйы сӕргълӕууӕг цы хӕслӕвӕрдтӕ ӕмӕ амынддзинӕдтӕ радта, уыдон куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, ууыл Хицауады сӕрдар Дзанайты Барис ныхас кодта ӕххӕстгӕнӕн органты минӕвӕрттимӕ. Дзырдтой нацпроекттӕ, социалон объекттӕ, ӕхсӕнадон бынӕттӕ ӕмӕ фӕндӕгты уавӕрыл. Ахсджиаг у цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад ӕмӕ электрон тыхы куыст зымӕгмӕ рагацау банывыл кӕнын. 2000 дыккӕгӕм ӕмӕ 2000 ӕртыккӕгӕм азы республикӕйы сног кӕндзысты 66 скъолайы. Уый тыххӕй федералон бюджетӕй рахай кодтой 3,7 миллиард сомы. Куыстытӕ хъуамӕ бакӕной афойнадыл, сӕ хӕрзхъӕддзинад зӕрдӕхсаинаг цӕмӕй ма уа, фӕнысан кодта Дзанайты Барис. Хицауады уӕнгтӕ хицӕнӕй се ргом аздӕхтой тыхджын къӕвдаты фӕстиуджытӕ куыд иуварсгонд цӕуынц, уымӕ дӕр бынӕттон администрациты сӕргълӕуджытӕн премьер бабар кодта фидӕн азмӕ сӕ бюджеттӕ сбӕлвырд кӕнын. Коллеги, вы меня, конечно, простите, но уже неделя прошла с того момента, когда на территории республики был шквалистый ветер и град. И только мы узнаем, что нам нужна доп. Потребность. Я же попросил всех, оперативно работайте на местах, у вас есть представители, главы там, значит, поселений. Проводите с ними работу динамично. Это же жители нашей республики. Ну как они целую неделю находятся без шифера и без помощи? А руководитель республики в воскресенье определил всем. И все здесь докладывали, что все обсчитано, все в порядке. Прошу эту работу очень серьезно держать на контроле. Все, что касается жителей нашей республики, комфортного их проживания. Спорты галуан Манеж-ы спортивон-технологон гӕрзтӕ иууылдӕр ивд ӕрцӕудзысты. Уый тыххӕй фехъусын кодта республикӕйы физкультурӕ ӕмӕ спорты министр Кочиты Сослан. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ Манеж-ы рацарӕзт райдайдзӕн иннӕ аз. Ныридӕгӕн Уӕрӕсейы спорты министрадмӕ хъӕугӕ гӕххӕттытӕ балӕвӕрдтой. Уым ацы аз уынаффӕ рахӕсдзысты ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахай кӕныны тыххӕй. Кочиты Сослан ма куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй афӕдзы дӕргъы Дзӕуджыхъӕуы райдайдзӕн дыууӕ егъау спортивон объекты арӕзтад, ӕхгӕд футболон манеж ӕмӕ фӕндзай метры дӕргъӕн бассейн. Ӕфсӕддон службӕмӕ контракт бафыссын кӕй фӕнды, уыдонӕн Дзӕуджыхъӕуы байгом мобилон комплекс. Бынаты ис службӕмӕ бацӕуыны фӕтк, социалон льготӕты тыххӕй информаци. Мобилон пункты ма ис сӕрмагонд сыф райсӕн медицинон ӕркаст ацӕуынӕн. Ленины фӕзыл ма арӕзт ӕрцыд концертон программӕ дӕр, равдыстой ма ӕфсӕддон службӕйы тыххӕй видеоӕрмӕг дӕр. В каждом субъекте Российской Федерации, который посетил данный мобильный комплекс отбора, в каждом городе было очень много желающих записаться на военную службу по контракту. Люди с интересом подходили, смотрели, расспрашивали о порядке поступления на военную службу по контракту. Ног уддзӕф бауадзын. Дӕллаг Фыййагдоны зӕронд скъола тагъд суыдзӕн бынӕттон цӕрджытӕ ӕмӕ туристты уарзондӕр бынат. Сфӕлдыстадон фӕзуат саразыны хъӕппӕрис разынд Гаппуаты Маринӕмӕ. Цы фӕндтӕ йӕм ис, уый радзырдта ме мкусджытӕн. Се рмӕгмӕ сын бакӕсӕм. Гаппуаты Маринӕ ам алы къуым дӕр зоны, схъомыл ацы скъолайы фарсмӕ. Ахуыр дзы кодтой йӕ бинонтӕ ӕмӕ йӕ сыхӕгтӕ иууылдӕр. Горӕтӕй баулӕфын ӕй куы фӕфӕнды, уӕд ӕрбацӕуы ардӕм. Ацы бынат Маринӕйӕн ӕнцойдзинад хӕссы. Скъолайы бӕстыхайыл цӕуы ӕнусы бӕрц. Хистӕртӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй йӕ хъӕуы адӕм сӕхи тыхтӕй самадтой. Молодежь села, наверное, и старшие им помогали, не знаю, возили вот эти самые камни, из чего построена школа, с гор на бричках, на лошадях и вот своими, можно сказать, потом и кровью построили эту школу, но кладку вели греческие мастера. Фыййаджы былы цӕрджытӕ зӕрдӕргъӕвдӕй кӕй бафыдӕбон кодтой, уый бӕрӕг у, кӕд бирӕ рӕстӕг рацыд, уӕддӕр къултыл иу фаз дӕр нӕй. Уӕдӕ бӕстыхайы сӕр дӕр нырма фидар у. Фӕлӕ дыууӕ азы размӕ рахастой скъола райхалыны уынаффӕ. Маринӕ сфӕнд кодта уый ма руадзын. Йӕ фарс рахӕцыдысты хъӕуы цӕрджытӕ дӕр. Курдиатимӕ фӕсидтысты районы администрацимӕ. Афӕдз ӕмӕ ӕрдӕджы фӕстӕ Маринӕ разӕй дзуапп райста. Ныр ам, гӕнӕн ис, ӕмӕ фӕзына сфӕлдыстадон фӕзуат. Йӕ проект ын хорзыл банымадта Сергей Меняйло. Ӕрмдӕсныйады хи ссарынӕн скъолайы ӕппӕт гӕнӕнтӕ дӕр уыдзӕн. Уымӕй уӕлдай равдыстытӕ ӕмӕ дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Одна сторона у нас будет полностью для детей, то есть там будут комнаты для мастер-классов различных, то есть это и гончарное мастерство, и художественное, ну, различные. Тут, в принципе, будет все такое аутентично, и человек, который будет попадать в это пространство, просто, скажем так, будет попадать в другое измерение, то есть в прошлое. Тут будет все абсолютно старинное, от самого здания до мелочей всех. И любой желающий сможет приехать и остановиться. То есть у нас будет две-три комнатки таких а у бабушки в гостях, когда человек хочет вот именно в такой атмосфере побыть. Сергей Меняйло промышленности министрадӕн ӕмӕ районы разамындӕн бабар кодта хъӕугӕ гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кӕнын. Хъуыддагмӕ регионы разамонӕг цӕст дардзӕн йӕхӕдӕг. Дзӕдзойты Фатимӕ, Томайты Алана, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ирондзинад кӕй зӕрдӕ ис, уыцы сабиты ӕрбангом кӕнын. Ахӕм уыд этнографион лагерь Иры фидӕны сӕйраг нысан. Расидтысты йӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады хъӕппӕрисӕй. 18 боны дӕргъы 35 сывӕллоны Ирыстоны алы районтӕй пайдаимӕ ӕрвыстой сӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ. Абон лагеры сменӕ кадджын уавӕры сӕхгӕдтой, сӕ иумӕйаг куыстытӕн скодтой хатдзӕгтӕ. Нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Зӕринӕйӕн ныхасы бар. Ацы ӕвзонг фӕсивӕд ам 18 боны арвыстой, уыдон ӕнӕмӕнгӕй сӕ зӕрдыл дардзысты. Сывӕллӕттӕ сӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ лагерь Иры фидӕны ӕрвыстой канд ирхӕфсыны нысанимӕ нӕ. Ам ЦМИ-йы ма истой зонындзинӕдтӕ дӕр. Хъазты хуызы сын амыдтой ирон культурӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ, Ирыстоны истори, базонгӕ сӕ кодтой спортсментимӕ, уӕвгӕ сын уыд фысджытимӕ фембӕлд дӕр. Лагеры сӕ фӕлладуадзӕн рӕстӕг цы 35 сывӕллоны арвыстой, уыдонӕн сарӕзтой ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, цӕмӕй суткӕйы 24 сахаты дӕр цымыдисдзинады уацары уой. Арӕзтой сын шахмӕттӕй турниртӕ, конкурстӕ «Ну-ка, девочки» ӕмӕ «Ну-ка, мальчики». Абон кӕронбӕттӕны мадзӕлтты фӕлгӕты хуыздӕрты алыхуызон номинациты схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕй. Сӕрдыгон этнографион лагерь Иры фидӕн ахуыргӕнджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы рӕстӕгмӕ сӕ къухы бафтыд сывӕллӕтты зӕрдӕты ирондзинады цырагъ ссудзын. Фыццаг бон куы ӕрбацыдыстӕм, уӕд федтам, сабитӕ ӕмхуызон иронау дзурынмӕ кӕй нӕ арӕхсынц, сӕ фылдӕр хай та ӕппындӕр кӕй нӕ арӕхсынц дзурынмӕ, уый бафиппайдтам. Кӕмдӕр катай дӕр бакодтам, фӕлӕ кусын куы райдыдтам семӕ алы хуызты, кӕм сӕ хъазты фӕрцы сайдтам ирон ӕвзаджы фӕндагыл, ирон ӕгъдӕуттыл, ирон адӕмы историйыл, се ргом сын ӕздӕхтам Нарты кадджытӕм, архайдтам къордты мидӕг. Уыцы къордты архайгӕйӕ, семӕ хъазты формӕтӕй пайдагӕнгӕйӕ сӕ ахуыр кодтам ирон ӕвзагыл. Бафиппайдтам, уыцы цыбыр рӕстӕгмӕ сӕ цӕстӕнгас кӕй аивта ирондзинадмӕ, кӕй сӕм фӕзынди цавӕрдӕр разӕнгарддзинад сӕ мадӕлон ӕвзаг ахуыр кӕнынмӕ. Профилон лагерь саразыны хъӕппӕрис разынд республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрадмӕ. Национ хайады специалисттӕ зӕрдиагӕй бацархайдтой хъуыды царды рауадзыныл. Ацы бӕллиццаг хъуыддаджы сӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты педагогон ӕмӕ ахуыргӕнджыты фӕлтӕрддзинад уӕлдӕргӕнӕн институты минӕвӕрттӕ. Уыдоны хыгъд фӕлтӕрджын ахуыргӕнджытӕ. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ сӕ акъахдзӕф уыд ӕнтыстджын, уыимӕ сӕм фӕзынд фидӕнмӕ хъуыдытӕ дӕр. Кӕд ӕмӕ гыццыл, фӕлӕ уӕддӕр фыццаг къахдзӕфтӕ скодтам ӕмӕ дарддӕр ноджы фылдӕр. Фӕнды нӕ, цӕмӕй иннӕ аз ахӕм лагертӕ арӕзт ӕрцӕуой иу сменӕ нӕ, фӕлӕ иу цалдӕр сменӕйы. Ахӕм программӕты цас фылдӕр сывӕллӕтты архайд райса, уыйас, кӕй зӕгъын ӕй хъӕудзӕнис, бирӕ хуыздӕр, уымӕн ӕмӕ программӕ у цымыдисаг, фембӕлдтытӕ, экскурситӕ, уӕдӕ ирон хъӕзтытӕ, уӕдӕ ирон кӕфтытӕ, уӕдӕ ирон театры спектакльтӕ, сценкӕтӕ ӕмӕ афтӕмӕй архайгӕйӕ хъазты хуызы сывӕллӕттӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ зонындзинӕдтӕ райстой ирон ӕвзагӕй дӕр, ирон литературӕйӕ дӕр, ирон ӕгъдӕуттӕй дӕр. Ӕмӕ уырны, иннӕ аз дӕр ма сӕ кӕй бафӕнддзӕнис ахӕм лагерьмӕ ӕрбацӕуын, уый. Ам ӕрдзы хъӕбысы цы сӕрдыгон лагерь ӕрбынат кодта, уый сӕйраг нысан уыд ирондзинад кӕй зӕрды ис, уыцы зӕрдӕргъӕвд сабиты ӕрбангом кӕнын. Фидарӕй зӕгъӕн ис, ӕмӕ педагогтӕ ӕмӕ хъомылгӕнджытӕ сӕ размӕ цы хӕстӕ сӕвӕрдтой, уыдон сӕххӕст кӕнын сӕ къухы бафтыд. Гӕззаты Зӕринӕ, Къаджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Мариинаг театры филиалы сценӕйыл ацыд симфонион оркестры концерт. Бацархайдтой дзы ӕппӕтуӕрӕсеон ӕмӕ дунеон ӕркастыты лауреаттӕ. Фӕндзӕм сезоны кӕронбӕттӕны аивадуарзджытӕн бацӕттӕ кодтой филиалы историимӕ баст равдыст дӕр. Концерт бабӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд. Концерты агъоммӕ аивадуарзджытӕн бацӕттӕ кодтой равдыст. Рагон къамтӕ, музыкалон инструменттӕ ӕмӕ нотӕты фыстытӕ ӕвдыст цӕуы Мариинаг театры стай азы цард. Кӕцыдӕр ӕрмӕджытыл цӕуы 105 азы. Равдыст бацӕттӕ кодтой сӕрмагондӕй фӕндзӕм сезоны кӕронбӕттӕнмӕ. Закрытие сезона – это праздник не в том смысле, что наконец-то работа закончилась. Всегда приятно как бы в конце года оглянуться и уже в целом так охватить с расстояния то, что произошло. Вот, поскольку на какое-то время мы своего общества лишим публику, хотелось сделать какой-нибудь такой концерт праздничный, в то же время не совсем такой развлекательный. Вот, поэтому, мне кажется, у нас такое неплохое сочетание в этом смысле сегодня по программе. Ирд программӕ дисы ӕфтауы театры арӕх уазӕг чи уыдоны дӕр Ян Сибелиус, Гендель, Легран ӕмӕ Хенсон Конант. Концерты архайдтой хуынд солисттӕ. Григория Татаева я наблюдала, когда он был еще десятилетним мальчиком, учился в музыкальной школе при Санкт-Петербургской консерватории. Он тогда исполнял 19-й каприз Паганини. То есть я наблюдая его творческий путь на всем протяжении. Это мой любимый музыкант и скрипач. Филиал фыццаг хатт суазӕг кодта Петербургӕй скрипкӕйыл цӕгъдӕг Тадтаты Григорийы. Музыкӕ у йӕ цард, кӕддӕриддӕр ын ӕххуыс кӕны ӕмӕ дзы ныфс бауадзы. Могу поблагодарить Валерия Вячеславовича Гергиева, который мне помог устроить этот концерт. Я могу поблагодарить Заурбека Гукаева, который отозвался и с радостью мы вместе работаем. И с таким большим желанием я искренне хочу поблагодарить оркестр, который очень искренне работает, относится к музыке максимально ответственно. Сезон сӕхгӕдта Мариинаг театры фыццаг арфӕ Софья Кипрская. Музыкант аивадуарзджытӕн сӕ уарзон зарджытӕ лӕвар кӕндзысты сентябрӕй. Калоты Дзерассӕ, Дана Малышева, Гапбаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзизӕр.